Tau teuteu atu ki he tuʻunga ua ʻi he veipā ʻi he vahaʻa ʻo ʻEua pea mo e Ako Māʻolunga Liahona. Kei taki ʻa e Ako Māʻolunga Liahona ko e 26. Tau teuteu atu ki he konga hono ua. Tau ʻamanaki pē ki ha vaʻinga ʻoku toe mālie ange. Tau ka sete pea ko e tau lahi ʻe fetaulaki ai e Kolisi ʻApifoʻou mo e Kolisi Tahakuilau. Ka ʻoku ʻomai ʻa e pōpoaki pea mei he Kolisi ʻApifoʻou, ko kimoutolu kotoa pē ʻoku mou fie manako ʻi he ʻilo kava ʻi he efiafi ni ʻi he holo Sē Sofele Kakala, kuo ʻosi kamata atu he taimi ni. Ko koe pē ʻoku ke manako ʻi he ʻilo kava, lava hake ki he lalo kāsia, lele ai e kiʻi kalapu ʻa e kau faiako ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. Pea ʻoku ʻosi teuteu pē he kau faiako e ngaahi fuʻu pola, fakahoungaʻi ʻaki ʻa kimoutolu te mou lava ange ʻetau kaungā maama kava ʻi he holo Sē Sofele Kakala he pō ni. ʻOku ʻikai ko ha kalapu taupale, ka kuo ʻosi teuteu pē he kau faiako ʻa e ngaahi fuʻu pola ʻe fakahoungaʻi ʻaki ʻa hoʻomou meʻa ange he efiafi ni. Ko ia kau manako maama kava, mo ʻilo kava, mo kātaki, mou meʻa ange. ʻE moʻoni pē hangē ko e faʻa talanoa, ngofua pē loa ka tapu ʻaupito e hola ia. Taimi ni kuo ʻosi ʻi ai e kau touʻa ia. Haʻu eni ʻEua. ʻEua, ʻasi mai eni. Mālō. Ko e tau lahi ko ʻAfoʻou mo Takuilau. Ko e tau kasete pē ia ma. Ko e tau lahi ʻa. ʻA ko sinia. Toe aʻu ai ʻa e māʻolunga ʻo Liahona. Fakahoko ʻenau tatau, tānaki e poini ki he Papatoʻi Kai. ʻAkahi ʻa hū. ʻAlu hake e kai ʻa e māʻolunga Liahona, 33. ki he 11 ʻa ʻEua. Kaia hū, ʻalu ki he Kaia ʻoku māʻolunga Liahona 40 ʻi he 11 ʻa ʻEua. ʻAkahi ʻa e tautea ko ia ʻo hū, ʻa e kai ako māʻolunga Liahona, 43 ki he 11 ʻa e ako māʻolunga ʻEua. Tau mamata e ngaahi sīpinga foʻou lava mai mei he timi mei Funga Fonua. Fakafiefia ʻaupito. Ngaahi lēsoni eni ʻa Puliʻuvea. Fakamanatu atu ai pē, ʻosi lele atu e fuʻu kalapu, Kolisi Foʻou. Holo sōfele kakala, ʻikai ke fiemaʻu ke ke ʻalu koe mo ha sēniti ki ai. Ko ho sino pē ʻoku ke tō ki ai ke fakaʻaongaʻi e kava kuo ʻosi palu ai. Mālie, mālie tamaiki ʻa Vainga. Kei loloa pē tamaiki ʻe ua ko e siʻi toki tau mai pē ʻa ʻene hoʻatā. Mālō Kolosi Kula. Ko e aʻu ʻa e Ako Māʻolunga Liahona. ʻAlu hake ʻa e kai 48 ki he 11 pē ʻa ʻEua. ʻOsi ʻomai e fakaafe ia ʻa ʻEua, ha faʻahinga timi pē ʻoku mou fie lava atu ki he funga fonua. Pea fetuʻutaki ange pē kia nautolu ka ke meʻa pē mo ho timi he vaka ʻa ʻEua, ʻoku ʻikai ke toe totongi, ʻosi maau pea mo e nofoʻanga mo e tauhi. Ka ʻoku ou fanongo atu ko e Kolisi ko Tupou, kuo nau ʻosi kole nautolu te nau ʻalu nautolu ki ʻEua ʻo fakamālohisino ai pea nau toki foki mai mo nautolu ʻo tau mai ki Tonga ni he Falaite. Tuʻu maʻu ai pē kai, 48 e Ako Māʻolunga Liahona ki he 11 ʻa ʻEua. Kole atu ki he ongo timi tau lahi, Kolisi ʻApifoʻou pea mo e Kolisi Takuilau, kātaki ka kuo ʻosi maau e timi lisi pea haʻutaki mai leva ki he tēniti. Takuilau, ka kuo maau e timi lisi pea kātaki ʻo ʻomai ki he tēniti. Mālie ʻEua. Sio ki he pulu ʻEua, ʻoua ʻe anganganoa ʻi loto. Kātaki teniti ko eni, Puli mo Mea, ʻoku fakalongolongo ʻo te mou lea ki loto. Kole atu ki Takuilau, maʻu hoʻomou timi lisi, tuku mai leva. Takuilau. Feinga fakaʻosi leva ʻEua.